يا ليلى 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 يا ليلى. Nou estem ací per obsequiar-te en flors, en pensaments i en la presència i en tot el nostre amor de fills a pare. A tu, l'home preclat d'esta València, la pàtria teua i nostra, ausiasmat, ausiasmat. Teu cos despullat de tot alè, apenes quedarà la grisa cendra, però tindrem per sempre els pensaments, aquells que vas escriure en esta terra, la terra teua i nostra, ausiasmat, ausiasmat. Poeta i cavaller, valencià indiscutible, lluitares pel teu rei.